samping. Atas gunung, atas sampai. Siapa itu di samping? Emang orang ganteng nggak boleh sampai. Wih. Omongan orang ganteng udah boleh sampai. Lagi turun lagi beli Jeffrey Nicole. Mana Jeffrey Nicole? Ya. Rumah gedong, rumah Belanda. Pagarnya yang kawat tiangnya besi. Artinya? Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk acara sini kudu permisi. Oh, jadi masuk acara sini butuh permisi. Lah kudu masuk permisi lah. Emang bukan main bus gua kenalan. Maksudnya? Abang bukan ngomong gak nyakitin hati. Ah. Ayo datang segala hormat. Mau diterima dengan senang hati. Oh, jadi pengen diterima. Iya, Bang. Ke kampung Kramat beli kurme, sampai matang gua bawa lari. Hormat abang semua ayo terima. Tapi lantaran apa nih rombongan pada datang sampai kemari? Emang ada siang, ada malam. Ah. Ada bulan tentunya ada hari. Ah. Orang kampung acara di dalam kau semua datang sampai kemari. Wih. Ini lantaran acara yang di dalam. Iya. Acara, acara di dalam. Oh, iya. Mau ngapain? Ya dia belum tahu, kasih tahu nih. Mau nganterin siapa? Mau nganterin siapa ya? Adek siapa? Adek siapa? Adik. Emil. Apa, Bang? Susah. Tanya ame babenya. Tanya adik siapa namanya? Adik. Adik siapa? Emil. Oh, jadi nama perantara nganterin adik Emil yang mau sunatan. Iya, Bang. Oh, acara nikah, acara sunatan. Mati. Jadi pengen masuk. Bener pengen masuk. Ya. Sate ditusuk lalu dipanggang. Ya. Isi daging kagak ada seratnya. Ya. Masalah masuk masalah gampang. Ya. Tapi penuhin dulu dong persyaratannya. Oh, jadi belum pakai syarat. Ya iyalah. Emang ada ibu ini namanya Ustin. Panas panas dan jalanin. Maksudnya? Minta apa sebutin. Minta bolas gua bawain. Emang gua. Kuat bawa bawa monas. Eh, jangan kali dong, gua tukang. Oh, tukang apa tuh? Tukang bohong. Ngibul. Jadi bener kepengen masuk. Iya, Bang. Kuda lumping dari Tangerang. Ya. Kedipin mate jadi menantu. Ya. Pasang kuping biar terang. Hadepin nih gue punya palang pintu. Mana, Bang? Lo kenalin yang namanya Tohir? Tolol sejak lahir. Lah, dia bangga. Anak setan ngeliat gue pada ngajir. Ah. Jande pirang ngeliat gue pada naksir. Nah. Eh, nenek, nenek. Nenek-nenek terus. Mana kenalin jawaranya siapa namanya? Kasih tahu. Ini. Oh, saya. Ih. Oh iya. Bang, saya Bang jagoannya Bang. Saya lawannya Bang. Oke. Tong, sini lo. Uncle lo mau nanya. Angkel, setanter lu bukan angkel. Ma engkol. Lo bagaimana? Gini-gini gue orang Jerman. Apaan Jerman lu? Emak jereng, bapak preman. Apa tukang sate taichan selawan gue? Sate taichan dia belum tahu nih, kasih tahu nggak? Iya deh, kasih tahu ya. Buah kedongdong biji berakar. Cakep, Buka kecapi jangan dibanting. cakep. Dia gondrong bukannya pendekar. Nah, muka kayak begini dijauhin orang gunting. Pokoknya amit-amit Bu ngeliat dia Bu. Heeh. Apalagi saya. Saya kaget juga. Apaan sih lu teriak-teriakan aja? Gue pengen pantun. Eh kalau lu mau pantun, pantun aja jangan ngagetin orang dong lu. Makan bakwan anget-anget. Heeh. Rokoknya Sampoerna kretek yang paling gue suka. Oh, oh. Nih jagoan mukanya serem banget. Hah? Bulu ketek bisa ada di muka. Kumis, ibu-ibu aja pada tahu. Emang bener paling enak rokok kretek. Tapi gue sukanya rokok di Samsung. Nah, maksud Biar kata nih kumis kayak bulu ketek, ibu-ibu sini pada nafsu. Ngapain? Ngeludahin kali. Jadi lo kesini mau ngapain? Eh jadi abang belum tahu. Belum. Saya mau nganterin nih adek muda saya. Ya, mau duduk di bangku kehormatan. Mau duduk di bangku kehormatan? Oh iya dong. Kagak bisa. Eh, kenapa kagak bisa? Bangkunya gue tebang. Oh kalau bangkunya abang tebang, saya dudukin di karpet. Karpetnya gue gulung. Mau gimana lo? Oh, galak bener. Saya dudukin di kang cukur aja deh. Potongan apa? Cepat. Cepak mentang-mentang bapak polisi. Oh iya, lu kan takut-takutnya lo. Kumis lo gue cepak. Jadi bagaimana? Entar dulu. Ah, ah. Duduk di bangku kehormatan jangan sembarangan aja, Bang. Iya. Kudu ngerti arti sunat apa. Tuh, sunat. S. Udah tahu belum arti sunat apa? Abang udah tahu arti sunat apa? Saya jujur nggak tahu. Kita tanya aja yang penting ya. Ribet bener nih jawara nih. Dari S. S apaan? Syarat lelaki muslim untuk kebersihan beribadah. Oh iya benar. Kalau U, ujungnya doang yang dipotong. Oh iya, masa semuanya ngaco lu. Habis dong. N. Nangis kejer kagak apa-apa, namanya juga anak kecil. Oh iya. Hanif nangis nggak? Nangis ya. Yang sunat dia. A. Amplopnya isiin deh yang duitnya merah. Oh udah pasti, sok tahu lo ah. Jangan kayak lo goceng makan nambah. Lo juga centongnya nasi banyak lo. T. Ah kalau T saya tahu tuh T. Ah, so tahu lo ah. T, tongolin dia punya lo. Kenapa? Iya. Udah sunat apa belum lo? Eh jangan kata burung gue disunat. Ah. Amplop lo gue udah sunat. Dari Babe Anep. Ya, pantesan kurang cepet kemarin lu. Motong-motong aja lu. Jadi bagaimana? Eh, gue mau keras aja, Bang. Jadi lo nggak ada takut-takutnya sama gue? Eh, gimana gue mau takut? Nih juragan saya, polisi. Lo berani lawan dia? Iya. Hah? Eh biar asal lo tahu, Ah, ah. gue udah keluar masuk penjara, Bang. Pagi keluar penjara, Ah, ah. siang masuk lagi. Saking seringnya nih. Oh, seringnya apa lo? Iya, buat masalah lo. Daleman gue ketinggalan. Oh, yang gambar kayu. Gambar kayu ketinggalan. Sikut kiri, sikut kanan, kelapa nyebrang, nago ngerem. Nih hari gua nggak takut lo punya mainan, lo nyerang gua nggak ada merem. Wah. Eh bang, terang tang tang, ting ting ting, terung tung tung. Apaan lo terang? Lo jangan coba-coba nantang, Ah. ntar gue banting, Ah. ntar gue gantung lo kayak lutung. Mau? Eh bang, situ kentang satu pikul, sini kentang dipecel tiga. Cakep. Situ nantang sambil mukul. Begitu sampai gue jaga. Wes, kalau masuk salim dulu. Tangan lo bau cumi. Ini masuk sembarangan Ya ibu. Musik. Musik main. Asik kan nonton gua. Ini kumisnya juga palsu. Bohongan bu. Iya. Ya, has, has, has. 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 Sip. Ibu bapak potong berapa? Potong gitu. Yang gedean. Ampun. Ampun, ada pesen kagak lo? Ada bang. Apaan? Masak nasi ulang kudu dicampur. Cakep. Tapi jangan pakai wortel. Ah. Tolong salam sama orang dapur. Iya. Bikinin kopi yang ada kental. Jadi bagaimana bang? Jawara abang udah jatuh. Eh masih ada satu. Masih ada abang. Ya kalau emang Bang Emir pengen masuk kudu kalian aja di sini. Wah, nah ini boleh satu. Kalau bisa naik kalah baru. Eh bang, biar kecil juga banyak mainannya nih bang. Oh, kirain banyak duitnya. Cuman gak ada baterainya. Oh, nggak ada. Mana gue mau lihat? Nih, jagoan kita nih. Maju nih. Mbak berani bagaimana? Gede banget loh. Oh. Gede bohong. Lawan. Saya coba. Kalau berani. Iya. Takut. Kenapa takut? Tuh, kakaknya aja besar banget. Maju sini. Maju. Aneh kan nyalinya juga besar. Jangan takut. kunci mau ngelawan gue? Ya, gantungan kunci. Sama Goci. Emang bukan ngomong anak sembarangan. Oh. Pikiran diri pakai belang. Ah. Abang ngomong-ngomong jangan sembarangan. Ah. Ntar gigi lu jadi hilang. Gigi gue mau hilang katanya. Eh, kain basah di atas besi. Ya. Itu kain punya perempuan. Kagak usah banyak basa-basi. Coba lu tunjukin lu punya kemampuan. Bentar, Bang. Nggak ada sinyalnya. Jadi buffering, muter terus. Ayo ini udah dapat nih sinyalnya nih. Nonton lampunya kelap kelip. Jalannya lurus lewat batu ambar. Eh penonton, Oi. jangan pada kedip. Dia mau buka jurus, saweran ditolong dilempar. Masuk. Repot amat mau berantem. Mau berantem. Tuh. Weh. Abang tadi yang sama dong. Oh, goceng lumayan dapat beli kopi ya, Be. Aduh, kenapa? Kenapa berhenti mulu? Udah, main. Udah, main. Udah, kagak mau. Oh, eh, ya. Aduh. Oh no. Lu malu-maluin Tuan Raja lo. Alhamdulillah lumayan. Apa? Apa? Mau berantem langsung? Apa? Aduh. Ah, merah. Merah, merah, merah. Aneh tuh, Lek. Ya. Plastik permen. Plastik permen. Ambillah 10 lah. Ah, ah. Padahal kami gila. Ya. Eh, baju hitam, celana hitam, dijahit kudu pakai benang. Kalau emang jago berantem, buktiin siapa yang mau bakal menang. Sono. Bakia, gede doang. Ah, makanya dia suruh lari dong, iya. Kok diem aja. Maju lu. Maju. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak. Tubruk aja lu. Tangannya yang penting. Kan gue temen lu. Gue abang lu. Kayak bantuin aja. Yang dilempar lu masa gue bantuin. Gue sendiri. Wah, pedes bang. Lawan. Enak. Udah, itu bapak. Ah, main 10.000. Udah jangan dimatiin. Utangnya banyak di warung Madura. 10.000. Bang, curang kecil bang. Curang. Jadi bagaimana bang? Abang udah jatuh, jawaranya udah pada jatuh bang. Wah ini bang, berhubung kita dua-duanya udah kali bang ya, lumayan goceng, goceng. Ngomong ah. Tahu doyan mau pakai duit. Ngomong. Bang Mangge, bukan sembarang Mangge. Mangge kue ini tolong petikin. Kalau bayaran belum 2 juta jangan berhenti. Bu, pemain hadro dong bu, salah bu. Bang, Mangge bukan sembarang mangge. Mangge kue ini tolong kita petikin. Kayak bangge bukan sembarang bangge. Emang tamu yang begini kita harap-harap dulu. Aneh. Bang, masalah.